Glory to Jesus. Ake siye kwabaseyibhele 12. Babulisile abazali bami, my mother and my father, the mother of the house, the manager, glory to Jesus, and my father, the owner, glory to Jesus, umbrella, hallelujah, amen. Ndibabulisile bonke abefundisi, hallelujah, nomama umfundisi, hallelujah, abasititshiswi, bonke abangcwele. Ndibulise nonyana kaSafa, glory to Jesus. Ndibulise bonke nabantwana, glory to Jesus. Amanzi nabangakwazi usibongela ukhona apha ebheki okamamu. There's something omntaka mamathikana umzukulu. There's something uworship uphambene, glory to Jesus. Masingabadeleli nabantwana ngoba indaba kaThixo uqala umntana emncinci ucimbe wena mhlawumbe uyadlala kanti kukho into sizalwa sinezinto siqhazileyo ndungamnye ngoba sibona sesisinisiwe sasilethwa ngamazulu sakhethwa singakazalwa omama bethu besithwele nje uThixo seyazi bathina singobani. Glory to Jesus. Ifuna ukusapota ke kusapotwe nabantwana nabazali masibakhulisela abantwana sigcile enkosini mabaphumuke sithetha sisithi nguYesu umuntu okwazi ukuncedisa. Hallelujah. Hebrew 12 verse 1. Ngicela uyifundela nje umuntu ofunda kahle. Hallelujah. Ozofunda ngakhawuleza xothe. Hallelujah. Andizobamke cha kukho into endisikele ekhaya esikelela mina abase Hebrew 12. Ncwadi yamaHebhere chapter 12 verse 1. Ngakho oko ke sinelifu elingakanana nje elisingqongileyo lamangqina. Masithi nathi siwubekile nqa wonke umthwalo naso isono esinokusirhawula. Khawume apho sibohlala phansi sister ondlulele ngihleli phansi. Ithi ke ngoko ethina ichaza kuthi hallelujah. Jonga sometimes kwiverses eBhayibhelini uyuvapha akuthetha nabantu abakholwayo akuthethwa nabantu abangakholwayo because le ichapter okanye indawo iqondene nendlu kaThixo. Amen. Because ngabantu abayaziyo lento baxelelwa yona uba mabayiyeke. Amen. Okanye mabayenze okanye mabakhule kuyo. Ifunde sisibongo ngoku ndifuna basiqwalasele ufuna uyibethelela ngohlobo uThixo ayithile ngalokhu. Ngakho oko ke sinelifu elingakanana nje elisingqongileyo lamangqina. Masithi nathi siwubeke nxamnye wonke umthwalo naso isono esinokusirhawula. Amen. Ngosisulo. Ithi xa ililifu ayilolifu as such eziliphezulu but ngabantu bayindimbane baninzi. Glory to Jesus. Amen. And bona seboyisile kule ndlela thina singenela yona. Hallelujah. Ngabantu ngoPaul ngoPeter bonke amagokha namakhalipha ngawo nalilifu sihamba nje mama benza ilifu phezukwethu bangamangqina bazi-witness zalendlela singenelayo banobungqina bathi nangamaxesha sigivapha xa sibheke ezwini sifunde ubukhona wayefuna ukunikezela bathi zange anikezele waba ngumboniso woba kungabikho namnye owayo ayekhona umboniso abantu abawi kodwa mawungekho umboniso abantu bayawa. Glory to Jesus. Amen. Incwadi yethu le inempendulo zethu. Amen. Yiye kwazi usigayida. Amen. Naxa sifuna ukunikezela zikhona indawo pha eziqondene nathi ngeli xesha kwizimo zethu day by day uthi kunempendulo ezini lakhe yobomi bethu. Hallelujah. Amen. Uthi sinelifu lamangqina uthi asingqongile. Yes, uyabona xa ungqongiwe ngapha ebheki
eqaleni bakhona, phambili bakhona, nakwecala bakhona. Akukho ndawo nje ungabiyelwanga kuyo. Ngabo ngobomi babo, ngoba ubomi babo bagqithile kwezi zinto, bayazana nazo. Awukuba wena ukuzipicturisha bakho amaxesha mna ndisifanise lo mntu eBhayibhileni. Ndithi namhlanje ndihamba kwi-level kabantu because ndibona indlela awaphumela ngayo. Mhlawumbi sendiphumele ndithi kandisiqobo masuqala, that's why esithi apha because uyive kuye yenzekile. Ubilizwi sinolithatha libe njalo, ungaba easy ubizwi lisebenze kuthi because nendifumaniseyo yona ubilizwi mama liba ngathi alisebenzi, likhona siliphethe because nilidivarishile. And I'm so blessed uba sewet. Umngcwabe bendikuwiso ndi-blessed. Abanewari utsho omnye umntana odlalela i-keyboard umntwana belekazi ibandla lakho endithi eyilo mntazi ngoba phaa uye kwanothisa phakathi evekini ubikhona into ekhona sipha ndahlatyeleliswa ndancedisa ndiyancedisa ke mna ndikwazi ungandincedisi umzimba because amawisile sikafani siwagxele amawisile namarhabe namantoti wona bumbene ngoba thina sithe thina siyacalulana kodwa sibethe uthixo omkhulu. So mna ndicalula abasekhaya mna ndibala intloni naxa ndibona kushota into ethile ngondingabazi andizofike ndibanawo hlala phaa ebheki ndihlabele kakhulu aze kakhulu ukuba xa ihlabelela ndathi kubona ngoku besithi mandohlabelela ndathi mabelanike gazi ndizolandela because ndenzela uba ndinganelanto ubhuni ndizonelandela. Bathi xa sesilandela ixesha nje lakuhlabelela ukuhlabelela nje hayi ingoma ndabona abantu heyi ndavuya angoku ndithetha komama ndivuyiswa yinto yoba ngaske bakubona. Ndatsho nakulo mntana bendibuza ndathi ngaske babone iindibuni bandla lapho because abantu ikhona into abayifumanayo. Ayikhange ibe lilizwi ukufika kwalowetha ndincoma ibandla kodwa ndincoma into engaphakathi komama notata. Haleluya, because nangaphandle iyandifenisha mama ndenza umntu njani. Itshintsha indlela endandicinga ngayo, itshintsha indlela endandisenza ngayo izinto. Glory to Jesus. Nanqwena ngaske babona apho ndisela khona amanzi ngoba into ndizithethayo ndihlala phantsi eklasini ndizifundisa. Zawungena sibe broad njoma phambili ndizithethe nakwezinye intlanga and bayamvuthi masiqhubeke sisasipoki sesisoyela. Silubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwenu. Masiphinde mntasele yokuqala. Ngakho oko ke sinelifu elingakanana nje elisingqongileyo lamangqina. Masithi nathi siwubeke nxamnye wonke umthwalo naso isono esinokusirhawula umthwalo. Isono singumthwalo. Let me say that because into ekohlulayo into ekohlulayo boyazi ngumthwalo yinjoko nathi because batheli aba basingqongile bayayazi le ndlela. Then masithi thina siwubeke phantsi umthwalo wesono ngoba isono singumthwalo siluxanduva singubunzima sinto ekucinezelayo iyakulawula. Heyi awubisaba nagunya kwisono. Once isono usivula uqale naso ungafuni usishiya uyaliwa nesono. Ayizenzekeli automatically isono uyaliwa nesono. Ngimeni xa ndithetha ngathi mna ndizidlilisa sisizathu soba ndikwazi ukuthetha ngesono. Ndiyakwazi usifuza isono. Isono ebendinazo ndazisusa sasuka kum and andicompromise. Into engahlukana nayo ndibuyele kuyo noba imeko ithini. Andenziwa sisimo mna ndibuyele kwesi uba into ndiyohlule ndiyayixelela naxa ifuna uvela ndithi wena ndayoyisa awuzobuyela kuma unandawo. Glory to Jesus. Amen. Bathi ngenye imini emsebenzini ngoba siyanqokona abantu bayayila imali
Mnidudela kozikhanela. Le ndawo ikhangela ku. Mandifumane edokweni umlungu wami imali. Lo yibeka etafuleni. Ngenye imini iyavuza bobo sendihlala kuyo. Namali. Ngathi ndingesekho bloke ndikuma khulu. Xa ndishift igate ndilungisa nase 50 rand. Ndazibona ziyothula. Ndazithatha ndazibrusha. Azikhupha. Sayazi bazaziyimali. Azazininzi. Vuthuluka. Hamba naye etafuleni asibheke ngathi sendizibekile ndamnyangazo. Ngiyabetha. Uyazi bangathi ukuze ndisoyise. Babethe izandla zami babeka lamanye phansi. Betha zozile ngathi wena. Sonyoluka. Amen. Ndaba ngapha nathi le mali ayoyakho. Uyapeya uyayinika. Umela ngentwini ngobeka le mali etafuleni ngithatha ngibeke etafuleni. Wabuya umlungu wayibo. Silvia imali kabani le? Ngayichaza. Wathi utamkhulu andiyazi bana yena. Ndiyayikhumbula ndayifuna nencama. Ogqiba kwabo bandihlulela ihafu yayo. Ihafu yala mali iyaphuma la mali amancane. Siyoyiswa isono uyaliwa. Uyaliwa nesono. Amen. Awukwazi ukuqhubeka nentwenye ikusebenza ungohlukani nayo. Uyayithanda and uyisitha senkosi yethu. Izono aziyele ekhaya. Oluchaba noThixo kaloku akuqhube kuhlele esonweni. Asikwazi ukuhlala mama esonweni. Siyalahlwa. Siyalahlwa isono. Siyalahlwa. Ndike ndikhalimele umoya bepride. Yazazi ke la xesha bengakasindiswa beninawo. Ndikukhalimele ndithi ngoku ndifikele abajongo hlobo phakathi. Sikwenza le yenzayo. Choba ndithi uzalishumayela njani ivangeli kodwa usamane ukuba nepride unyuke. Unyukela ntoni ndisho and ndawuzibhaqa immediately nditshintshe indlela endenza ngayo because isono siyaliwa ilwa nesono and wanikiwa amandla because uyixelele into yaziyo unamandla weloyisa ngoba abanganalo ulwazi bayatshabalala but abanolwazi batshabalala njani bekwazi besazi. Utshabalala njani usazi? Akwazi utshabalala usazi. Uxelele. Awukwazi udefeat uxelele. And zishunyayela indawo ezilungileyo. Kodwa udaba lokholo lwangachanani nawo. Uzaba ngumlahlelwa ngaphandle. Glory to Jesus. Amen. Isono siyohlulwa ke bangani. Zethu umuntu osaziyo. Yasazi lesono. Ndathi xa ndifuna ukwephukana nesono siphakathi kwenye igame. Ngarivesa imali. Yazi ngale sono. Awuyazi wena siphakathi. Ngoze ndo xa ungene kuze uyayazi. Iminsi into ongayaziyo. Hayi iminsi into ongayaziyo. Ngarivesa imali esono. Wakufika imali esono tata kufikale ebhankini. Ndihamba indawo ezingalathi. Kanti ziyangigobhisa. Ukho imililo tata ethi xa sengenile fike wonakalisa intweni insithirezazi sikamoya. Into ezininzi mama uthi xa ubuya sobuyele enkosini ubuyele kwimpilo zakho. Awukwazi uthi nopopu umntana uzamnika ngoDisemba umnike ngo-October. Uzawufika sokuqhawuka ingalo. Uzawufika sokuqhawuka ingalo. Ubu-expect unika umntana unopopu ngoDisemba ngexesha elifanelekileyo. Ma afika uDisemba unopopu ugcinile. Ukwizinto thile mna endingakwazanga uzigcina. Deske kwabakho indawo eziqhawukayo. Akho mandi ukuze enkosini kwindawo eziqhawukileyo. Ngoba ilife yakho uyibangela ibizilazela kwakho. Glory to Jesus. Bantu abatsha basike ningangeni lathi kwinto esandile kuyothi. Basike ningangeni. Liphele. Sisizathu soba sithethe ngolu hlobo. Siyayazi uba ikho mandi. Ngoba enye ixesha xa ungenile kuyo uganceleke. Awukwazi ukwizinto engabawe noma nisazi noma ningene kuzo aske nivele nje ningangeni kuzo asikwazi umlawula but zikhona esiqondayo uba lo ngumlilo ongakwazi ukuphuma. Ndike nivele umuntu ethi mna nanti umhlaba ndandithi umhlaba umhlaba uyafana nethuba
ngivumele ndithi because ndangakwazi ukuhlukana nomhlaba umhlaba lohlunjwayo ndatya wona and into umhlaba yinyoko yayingumoya mama ndifuna uyithethe nokutyayo umhlaba azazi uba usube kukho umoya othile omrhalelisa into engasiyiyo eyakhe ayiyo eyethu ndohlukana nzima nomhlaba ndawuqeqesha umhlaba uthi undinukisela xa ungathi uzawuletha imvula ndazixelela uba ndiphinde ndikutye ngoba uyindenja nalapha emzimbeni wam ngoba laa mhlaba endapha usenza ikhensa nezinye izifo yes uyingozi yonke into oyifake emlomeni wakho iqwalasele noba yeyiphi noyifake emzimbeni wakho iqwalasele akho ndinto uyohlukana nesono siyashiba isono uyaliwa nesono siphelele isono singakwazi ukusebenza emzimbeni wakho isono sazi ukuthi esonweni awuchaphazeli uzimele geqe hayi ndithethe ndiyazile undifundisile mosibokazi ngicela uxolo banizokuvota ngayo ngabele intombazane yohlulekayo ma ingaba bohlulekayo uyabazi abo bohlulekayo xa uthi kwabathandela ngoba mina ngokwamaxesha amaninzi yena waphinde wema zangaphinda emva koko and akabhekabheki and ukuxelela into akacompromise ukuxelela into usibhokazi usisibonelo ukuthi sonke singasasizwanayo akuxelela koyinga ukuxelela athi yabona ke ngoku uyaqhubekela ingozi lento kuyo uza nakathathu nakayi-4 koqa bathi ndiqelele because ndikuxelele qha ndivuye uba ndikuxelele and ndithetha politely ke xa ethetha but uvile glory to Jesus masiqhubeke ke sisiphokise endiyayaasi verse 2 elandelayo ngomntasi silubaleke ngomonde ugqatso olubekiweyo phambi kwethu sise amehlo ethu kuyo imbangi nomgqibelelisi wokolo lwethu silubaleke ngomonde because akuzoba lula uba kuyijonge into umbhali xa ebhala uthi silubaleke once beyirace yinto ezakudinisa yinto ezawuphelelwa ngamandla yinto ezawukwenza unqabe yinto ezawukwenza ungasafuna ukuqhubeka yinto ezawukwenza uba nasemzimbeni wakho ungasaziva mna ke mntu wake wabaleka ngoba esikolweni ndandibaleka ngoba ndikufutshane ndimngaka ndandibaleka esikolweni ya haleluya ndandithi xa ndibaleka ndibe ndiqonda uba ingathi andisayofika entanjini because amandla aphelile ndivuka ushushu ukihit and imilenze ingathi ayiseyo yam ngoba ndisiya but ndileqa indaba ifuna umonde ke le ndaba yokusindiswa ngoba nabo bagqithiswe benomonde babekezela kuyanyanyezelwa and akho lula wansitithi umonde because umonde mama yenye into yakhiwayo ubuhlungu xa usathi umonde it's something else umonde yinto nje engakwazi ukutolerate when it comes insindiso sindiswa yojem nebhotolo kwathiwa ngokusasisindiswa thina hayi ke sandikhulekile yonke into yakho all is well yonke into but ngoku andibagxeki kabotata because kwafuneka besirhintyele asibambi intambo bathi ngoku xa sendigenile mama i-challenge akumle and ibuhlungu ngoku yabona xa seyikungenile kuwe iyabruna mosiqale ekuqaleni because kukho izinto ebeseziphila kuwe ekufuneka zibulewe then xa zibulawa uyatshintshwa ayisabi nguwe ngokuthi noba ukuqhela uba ube yipikoko ubona uba iyathendwa le ndawo yobupikoko ba awusabaluleki uve nabantu bazikhwelele nje phezu kwakho ndicinga igame yasekhaya yokusindisa asimane sincokola mos ngoba bezikhwelela gqithe ekhaya ndahlanjwa bekhaya bathathwa amanzi ngathiwa ndiyavasa for insindiso ewe kaloku ndiphuma emasikweni ndiyawashiya amasiko asekhaya kwathiwa ndiyavasa kwathiwa ndiyavasa batsho bathi sakuvasa siyavuka
because kaloku uphila kule nto ndangacompromise qha ndangabi nomsindo uhle ungabi nomsindo ngento yakho de bayifunde ndahlala ekhaya simane sililelana siyovalelana nosikazi nabanye siyabaliselana into ezi-different uve tata ukuba bona abantwana abafuna intle le nto but emakhaya ayibonwa intle because ayikabonakali wandivuyisa uthixo ndadibana noomama abakhulu evangelini abayaziyo le nto bathi kumamela ihliziyo yakho mayibe pure kwaba njalo nafuthi qhubeka ubathande but ekhaya xa kugula umntu kufika amadimoni ibiba ndimo obizwayo ekhaya segula umntu ndibizwe ezantsi uyatata yiprofethi yasekhaya amen and ukungena kwam endlini kutshintsha izinto uba ndilele ekhaya mna nangona ndalisihlalela ayingeni idimoni ekhaya mama ndiyivingele ngethu ndinesense zikamoya idimoni ayingeni ndikhona uthi umama kwenye igeleyo engenile erumini yakhe ndikhona ndisigaraji ndinerumu egaraji uthi wathi xa eyalela athi ndayixhuma egaraji ndiyatha ndisinkosi ulunje ulini zakuphuma befestireni andizoya ngayo because bangcwele bade bafundiswa abantu bakokwenu ngento yamkeleyo ifuna umonde de bayibone ngoba ibonakali lula ngoba yohlukile. Glory to Jesus. Basiqhubeke sisifundile sendiyayeka. Sisamehlo kuyo imbali nomgqibeleliso wokholo lwethu uYesu owathi ngenxa yovuyo olwabekwayo phambi kwakhe walunyamezela umnqamlezo elilindele uhlazo. Mamela kayiphinde sise amehlo kuyo imbali nomgqibeleliso. Yes, ndihambe nayo. Usamehlo ethu kosisifobulasi ebantwini ne sijonge imbali lo silandelane lento kuyo siye kuyo sijonge kuyo sisuse kwizinto mosithe umonde awufuna umonde kuba kwizinto efuneka ungazijonganga amehlo kanyama angaziboni ngokwengakanyama ukhethe ukuya kumoya amehlo akhe abe fixed ungajongi ungabhekabheki but uye straight kule nto uyakuyo sisamehlo kwimbali nomgqibelelisi lusikomplithayo sibe complete umgqibelelisi wokholo lwethu because ukholo lwethu lunonke elibhilonga kuye lulenzayo liprunayo lilungisayo ngoba uyalixola uyalilungisa uyalivasa uyalenza uyalapha uyalibhilda. Glory to Jesus. Then sisuke ebantwini ke ngoku singasabamamela abantu kwinto zabo ngoba abantu xa ubheka phambili kungeli xesha befuna ukufocus kubo bashift into uthi xa ithetha jonga uThixo ke ngoku usamehlo wakho kuye. Qhubeka ke mama. Sise amehlo kuyo imbali nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu owathi ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo. Ayibuhlungu into yoba kuthi uvuyo but lo mntu usiwa kwicross kodwa unovuyo. Nkosi yami. Then thina sicimbe kuzaba easy kwijeni yethu because thina sibethelelwa every day. Sisizimvu sisizimvu thina zokuxhelwa every day. Amen. Because kaloku silandela abantu Christ umnqamlezo ngulosuthwala every day. So ithi loo nto xa ekwazile uKrestu uba benovuyo nathi sawukwazi uba novuyo. Amen. Siphumele kwimbandezelo zisenze sibe novuyo. Yes. Uyazi into yokuhlulileyo nothetha ngayo inqobile uba novuyo. Amen. Uba nemincili ifana nomntana obhala itest wayiphumelela. Sina uba njani xa upasile? Uba njani xa usebenza ufunda?
Uba njani xa usebenza ufunda akho nzima because uyungalali uncame ngelaa xesha ukwitrayeli kunzima uyaziva yonke into tata ngase udini utired but xa sele ubuya nee-results zizisa uvula so indaba yethu yokukholwa nensindiso inamandla xa sisiya kunzima siqhubeke emva koko kubakho igain. Yes, igain ayibikho ungakhange uluze something. Bathi mamshobe lameni mamshoba awugain ungakhange uluze nekube kulezilahlekelana ukuze ugain umuntu ugayina ngoba elahlekelwe zizinto and ozigayinayo uzigayina for ubomi bakho iphakade lakho. When you gain ugayina into enganawugqithwa nangubani na. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Masesiyagqiba Sisoyisa uhlala phansi ebeleni. Owathi ngenxa yovuyo wawunyamezela ubunxileyo elidelile ihlazo waza wahlala phansi ngasekunene kwetlole athi asiloyiki ihlazo. Yesu ihlazo siloyiki siyalinda. Yabona mna xa ndihlaze kwaye ezidehlelayo yendiloyiki ihlazo kanti uhlazo lolu lucikida ukholo. Amen. Because ukholo ukuze livele ngulo ogqitha ezidleleni. Masivuma ukuhlazisa. But akhona ukudla because amhlabele nokuhlabelela uthi uyandihlalela undiphatha ngesandla angeke uvume ndihlazeke. And ngohlobo xa siyihlabelela siyitsho inene ekugqibeleni uhlazo lwethu lutshintsha lube lube iglory because uthixo kukho into ayigqidayo for ukuvezela into injengegold. Igold igqithiswe emlilweni ukuze izonayisithande thina siyinqwenele. Utsho naye ezini lakhe kusayo udeli ushiwe ngabantu baba abantu indoda enomvandedwe eqhelene nesifo kanti uthixo ugepha ngaye okwalo mzuzu ukuze alanda uhlanga kube bigeni esithi ngoba wayeyemnqamlezweni uKrestu for thina uzuze thina ngegazi lakhe babetha yena bambeka endaweni yethu wame endaweni yethu thina wasibeka endaweni engcwele singayifanelanga indawo engcwele. Ngoku lonke isenza sithi xa sithetha ukuhlazeka kwethu kwathathwa nguye. Amen. Ngoku ke ngolo mzuzu saphile emhlabeni masivuma ukuhlazeka. Amen. Kodwa singahlaziswa zinto zethu sihlazekele nguthixo. Ngoba ikhona neyoba mamuzihlaze ngokwakho ndiphile ngohlobo endithanda ngayo. Ndithemba ngoko ndimele ukudlula kwezinto elo xesha ndisifake ngokwakho imbi naloo nto inokuzifanisa into ezingafaniyo. Kumele uhlazeke ngokukathixo. Awuhlazeka ngokwathixo kwigame. Yes, awuzihlaza wena uyazibulala. Glory to Jesus. Awuhlukani nomthwalo wesono. Because xa uhlazwa nguthixo awuthwelanga mthwalo wesono kodwa uphethe inkululo yakuyo ukwirace yempumelelo. Glory to Jesus. Amen. Lapha siyogqibela mama umthando bese ngihlala phansi. ewe umqondeni lowo ukunyamezelayo ukumfikisa okungaka kwabona ukuze ningadinwa ingatyhafi imiphefumulo. Yava ke ngoku siyomeleza. Ukudinwa xa sikuxelelwe ezivini nokutyhafa basohlukane nokutyhafa. Amen. Amen. And into xa uyibaleka uyazi uba inemiphumela emihle. Suba sadinwa mntasi. Amen. Bayifane neethenda zethu. Amen. Ndicela uyithetha le. Yes. Siyafundiswa. Amen. Bayifane neethenda zethu. Yes. Yabona nathi into yenzayo intsha zange ndiyibone senziwa nakamanye abantu. Amen. Uma amabandi ngamakhulu athandwayo zange ndiyibone. Yes. Akakho selfish. And akafuni uthi uma ngumfundisi kwenye igame utata. Caba wayesithi xa isenza utata ngoba generous akhupha anike
andithi ngokuza nike 10,000 wena nike wena. Wathi umama fundisa abantu zinobela ihlazo. Because xa sele ngemini unganayo le nto banika bazawuqhubeka njani. Mabafunde ibihlanzi lotywa njani. Bakwazi uzinobela. Glory to Jesus. So xa into uyifuna awuhambi lula. Uyafukuza uvuka. Uvuka emidlini yayo uqale ngokubone. Ungathi convince but xa uphumele kuyo ubone Thixo wami jonga ngokundenze ABCD because utheni unyamezele. So bazwele ngicela singatyhafi singadinwa noba imeko ngoku zingakhangeleki izinto sikakucalile nakwibusiness noba imeko ngoku zingakhangeleki izinto because amaphupho ethu apha and kufuneka siwabone tata qala ukwazi uba nento ngaphambi yijonge into uyibona ikude ngoba amakhaliphoxolo kwabaseyebhere balibona ikhaya bengakafiki kulo banqwena. Glory to Jesus. Funeka igoal zethu sizibone zikude siyazi befocus yethu phaa although siselapha kuba lula ukuya phaa. Umntu onganambono mama ufile nomntu ongenaphupha ufile ndingeke uqale wenza iphupha ulibhale ulikrole lizawufezekiswa emva kokuvuke wenze. Uyabona lo verse ithi qoqoza funa uzawufumana ayithethwa nje uyanqoqoza ngokwakho use your own name to knock at the door uvulelwe ufune then ufumane uphiwa xa uthe wanqoqoza. You don't sit down then you expect to be famous akuvulelwe ofeke uhamba ngamandla akho uthethe ngefaith emlonyeni ulwimi kwezikamoya izilwe uye ngomzimba wakho uzinikele